How far, my G? How far now? How you be now? You dey stay for this area? Ah, I dey dey for the area now. Omo, my G, I come new this area o. Omo, I don find girls house tire. Hey, my brother, make I tell you the truth, Konji wan kill me. I dey find where I go, you know. So abeg, if you help me point where I get house or direct me where I go see girls house for here, abeg, help your brother. Ah ah, bro, which one be girls house again now? Nothing like girls house. All of us, we be ashawo. And I know say na ashawo you dey find. See, girls dey package for the area normally. You mean am, bro? I mean am na. Carry me go, I go follow. Girl, you making me high, Colorado. And Oya, check this one wey dey come. Check this one wey dey come. May God not allow them make dem kill you. Angel, sugar, let me talk to you now. Mama. Hey, my milk. Hello. Sweetheart. Oga, wetin happen now? Why you dey disturb me like this? Na no say this one too much. Kí ló dé now?